Jotono sari kaham dolokno tei lamsugo ani ketal blogo tabo khe ang sari ni mamrok songbai kisa nokholago berai tongkha tei kisa no hangke no tukunai maimi hingke ang dati sal tongkhani songo tini tei dokha hingke cherai rok ganangba sanjang khoino maimi masungo ang 4ta rok 3:30 4ta rok khaino maimi songpaio hingke maimi songpaikha hingke tukuo tao to nek taisa kolom khado agini hai ke kolom sauka hingke moi kutung rok phangrok pura thipurai tongkha moi kutung rok tui malone erpore khe tukunai hingke tini blog wngkha Rath jatra ni blog Rath jatra o borok belai khe borok bidung suka ani logi ni duty khlaidi tui bo blog khlai rohomano ano hingke norok naithokjago hino kha khlaio hingke subscribe khaikorok hingke subscribe khaidi like share comment khaidi hingke norok paithak jora o video no nai tongdi hingke amsukno jotono support khaibidi support belai kheno support nango friends rokni je katal nai tonglai rok ani video no hingke norok subscribe khlaibaidi hingke comment rok bo khlaidi like didi amo haike no kaisa na kaisa support khlailainai joto friends rok hingke norok naidi tabuk Rath ni busuk borok bang amsuk borok bang hini songmani ya.